Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Marc 2021. Añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé yián óiye de elomor babote hotá, zará hóboror lai entezar gorór, hóbor dusára fisthot mazé diyum. Zará fúniba, fúniba, beci cúkuriya, fúnile faida óibo. Rohingya zuban, Arobi húruf, añárar bafdadar dinna miras. Yiánor babote añára, añí nize buzí fari de dur faida daháiyum. Zeddúr fari ziyánor mazé añáralla beci beci faida, gura koum tíyalla. Duniyait ó, duniyait moronor baade yó jonnotor bútore baáre Arobi húruf, Kurani húruf, Kuranor leká. Duniyait ó, duniyaittú zonor baade yó. Foila cúrut ibá húruf endilla ciz de Allar website or mazé asé de. Allar ziyán arcó asé, Allar eçe asé de. Allar héramot mazé thaikka asé de. Subhanallah. Allaye ei húrufor uore Allar nam di feçáiye de. Keén keén goríyore muhábbot goríba Kurani húruf ibáre muhábbot hom fori zaibói goi. Ibár taarif hédugún beci ói zaibói goi. Kurani húruf, Rohingya zuban, Rohingya húruf. Añárar Allar mazé miras diyé de yíanolla alhamdulillah. Kurani húruf de añárar Rohingya zatore miras diyé, beca beci Allar beci cúkur. Foila saadot musolman banaiyé, héçe aró Kurani húrufor miras Rohingya hísafe añárare diyé. Taarif goitté goitté taarif fúrai zaibói goi, húruf tái zaibói. Subhanallah. Héndilla húruf añárar Allar mazé mirasot mazé añára faiyí de. Rohingyar mirasot añára faiyí de. Añára híinor taarif goillé taarif fúrai zaibói goi de. Húruf tái zaibói goi. Hé kisimor añára faida, añáralla buli óre cis yían. Foila cúrut Allah namor ziyán leikká asé, yían duniyair mazé honó elomor zoriya híin Arobir Kuran hoóde ibáre mukammol buzí nofaré, nombor 1. Zibár mazé ze húrufor mazé Allar nam leikké. Allaye hoódde Arobi húrufor mazé engori engori Allar nam lekó. Hían zudi añára miras faiyí de óile yáttu baró behétor kúci óibolla óite óite ar honó rasta udda nái. Héndilla kúci mehsús. Yárbaade hoódde ki Allaye Kuran nazel goijjé de, Arobi húruf. Añára héndilla uggúa húrufor miras faiyí de. Bormát, e Arob dec loiyóre hoto 10,000, 7,000 kilomitar dure, 8,000 kilomitar dure zaiyóre, añára de Arobi húrufor miras faiyí. Subhanallah. Allaye saiyé de, añáráre rahámot goijjé de, añára rahámot yíanor dase cúkur goillé ada noóibo de, héndilla rahámot. Eddúr durottú héçe táiyoré, Bormát táiyoré añáráre keéngoríyoré Arobi húrufor miras diyé. Arobi húruf de Arobore na, añáráre Bormát keéngorí Allar ma miras diyé, subhanallah. Tóile Kuran hoóde cis íba, 2 lombórot. Kuran hoóde cis zibá asé, oinno duniyair honó elomor zoriya buzíbolla surot nái. Buzáibolla yó surot nái, buzíbolla yó surot nái. Sirif ke sirif Arobi húrufot, Arobi zubanot, Arobi húrufor elomot. Arobi húrufor elom ze zetto decót estemal goijjé, héto dece Kuranore mukammol buijjé. Kuranore mukammol buijjé. Allaye zeddúr di feçáiye. Mogor Kuranore aijjó foijjonto zeto duniyai furanor, eto Kuran buzábuzi beci ór. Buzíyoré Kuranore ki gorí nofaré? Furai nofaré. Kuran buzíyoré furai nofaré de, trai gorí nofaré. Héçe Allaye ene di feçáiye de Kuranor húruf íbat buzíle, héddur buzíyoré buzí faródde. Oinno mikká húrufot zodi tuñí buzíto soódde óile abadon uddá ói nofaré. Nombor 3, tuáñttu fua uggúa Kuran Córif foraito mone hoilé subject. Oinno elóm forór, Kuranot mazé especial course gorá foribó. Oinno elómot forór, añárar decót dóil. Añára eçe Moga foillé, Mog fonná foillé, Kuran fori no fari. Kuran fonná, Kuranor fonná foribólla abar Arobi fonná di fela foré. Mog fonná foillé Kuran fori no fare. Kuran foribólla abar Arobi fonná di fela foré. Zodi añára cúruttu lóti Arobi fonná foridde óile, fuaye zodi sóiyi gorí ek kótom Kuran foré, oinno zubanot de foribólla chance nai. Zodi Arobi zubanot, Arobi hurufot Kuranore zodi sóiyi gorí ore buzí buzí ore zodi ek kótom Kuran foré, sóiyi gorí fori faredde óile alhamdulillah, mui suwab fura mukammal failum. Lekin oinno zubanot mazé fonná fori ore, Arobi zubanot especial abar course gorá foribó Kuran foribólla. Oinno hono mikká fonná, oinno mikká zodi foródde óile English forór, Burmese forór, Kerala forór, Malayalam, ziín foribá forór. Lekin Arobi foribólla, Arobi hurufín foribólla especial course gorá foribó. Tóile, noóile tuñí nakam. Hétolla báiyain, fuaindóre zodi cúruttu lóti tuáñra héçe fonná foródde óile, ar uggúa especial course gorá no forer. Añár fua ekká dinor loi duré zaibo falla, híyan sinta gorá no forer. Fuainnín fonná ín forár fóñti fóñti fuainnín ki ói zargói? Din loi dháki ói zargói. Din loi dháki ói zargói. Zeto to din loi, ek kelas foijjé, din loi hoddúr dháki ói giyói. Arekka foijjé, Kuran arekka sáf ói giyói. Arek kelas foijjé, arekka Kuran sáf ói giyói. Arek kelas foijjé, arekka, en goitté goitté ki ói zargói de? Din loi dháki ói zargói. Fuaware ekka moloi fonná di faittum, cisí ba tuwa no forer. Dini fonná di faittum, cisí ba tuwa no forer. Héçe beggún asé. Especial sira uggúa tuáñtte course gorá no forer. Tuáñr laf. Allar mazé añáráre miras ziyán diyé, miras híyanottí laf. Laf faida daháidde. Tóile hétolla bóli ki hoódde, yar baade tuñí ze honó uggúa Kuran Córifor sura foribá, mukammal buzí buzí ore fori faribá. Zeddúr hé Kuran Córif foribá, cót buzí faribá, oinno ekkánot fori no faribá. Oinno hurufot buzí no faribá. Nái. Allaye zodi táito, e hurufor modé Kuran Córif ibáre nazil goittó. No goré. Sirif Arobi hurufote nazil goijjé dé. Híyan añára miras faiyí dé, yíanor mazé, subhánallah, añára tarif gorí kul no faiyum. Tóile ze ziyót asó, ze ziyót asó, añárattu ze durot así, duror mazé beca beci híin loiyóre duniyait akéroto Allar website ot zibá leikká asé, mane, honó UN or website or mazé lekí raká no forer, honó Oxford, honó side put, honó right put, honó on put, honó in put, honó mikká leká no forer. Sirif on put zibá asé, Allar put zibá asé, híbar mazé leikká asé dé Kuran. Huruf íba añára asmaidde óile alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allaye añáráre ya aisí dé, yattú baró cót gunná behétor tokkar mazé foóñsaibo. Zodi añára yade bicí forir, bicí forair, koume de bicí asmaiyé, subhánallah, eddúr endila goríyoré koume fonná ín foríyoré, Arobi hurufore engorí muhábbot goríbo dé, hín dilor baár kúla accíl kiyólla, añára foila miras no siní diba. Hóthat mazé miras yían añárar hók de yían. Thiañ hoóde híba loi, koum loi taalukat, dec loi taalukat, elóm loi taalukat. Bazáiya beggún endila iya. Híba dahái de onor fóñti fóñti koume endila zam maribó de. Endila goríyoré, buzí fariyóre, endila de asé, endila zab diyoré sibi dóribo de, elóm íbare buzá no za. Allaye beggúnoré rahámot gorók. Zará no forer, taráre buzíbolla, foribólla toufik douk. Ar Arobi huruf, Ruáingga zuban hoóde íba, Ruáingga aksar maincótte fora no fore. Ziín bura bura asé, 70 bosór, 60 bosór, 50 bosór boyos óiye dé, hítarattú zaiyóre fora goi no fore. Kiyá fora goi no fore dé? Kuran foijjó dé, age Kuran Córif foijjó dé, híba foijjó, bakiín tuáñre lekí dile fori zaigói faribá. Moloi sábottí de ebbe tuthule fora no fore. Koumor bútore cótkara 60 zon moloi sáb. Moloi sábottí tuthule fora no fore. Ítara engorí saibó diya foijjó óigiyoi. Gorgoijjá. Toi mastor sáb ziín asé, iíne beggín Kuran Córif fora. Taráttu moloi sábottú ek din lailé mastorottú tin din lailé mastor sábottú yó foijjá. Ar aam manúic Kuran Córif noó foredé koumor bútore hozon asé. Hétolla hoóidde ki, fuaindé de foredde forer, murubbi ziínattú inottú tuthúle forá noforedde, íin foijjá. Dekíle mottor foijjá. Kuranor húruf zeén uggúa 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 milailé mottor Kuran Córifor ayat boni zargói. E Ruáingga zubanor íin ó Kurani húrufor uggúa uggúa milailé mottor Ruáingga hotá boni zargói. Forá noforer. Toi ze ziyót asó, bicí mehénnot gorí, daf gorí foródde, yíanolla bicí cúkuriya. Aró matai bulailo, ezzonoré ezzone thani kissíyoré aníyoré, ziyán din loi dáke goré, duniyaittú duré goré, dinor uzu dáke goré, kobor loi dáke goré, jonnot loi dáke goré, añára yíanor mazé becók tai goríyum, tai diyum, elómor mazé foribálla buli, fuain zíaindóre foraibálla buli, aró bicí kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.